Hello viewers, apni welcome ase my channel te, moi video ani ase to hiring job notifications advertisement video ani ase. To apni khan moi la channel te subscribe thakibi aru etu khan video moi dikhai dibole ase. We are hiring, number one ase accountants, experience prefer. Number two ase cook ase, experience prefer. Three ase kitchen helper, four ase housekeeping. Location dina ase Northern Post Office, Dimapur. Etu Nagaland te ase. Send us your resumes at number dina ase takhan. To apni khan karne four option dina ase. To apni kuntu bi apni khan contact kurna takhan ke lobole pare. To joldi kuribi, bisi deri na kurna, etu paile bisi bhal hobo. Aru takhan salary bisi bhal hobo ase na, to joldi contact kuri lebi. Etia la bi hiring la ase, to we are hiring graphic designer, two nos, for printing press. Locations, number one ase Dimapur Half Najareng, number two ase Zunheboto. Salary 15 to 22K ase. Prefer experience only. Freshers no needs to apply. Prefer non-local. Contact ase number dina ase. To apni khan bhal para contact kuri lebi. Etia la ase wanted la ase. Number one ase cook for hostel. Number two, chowkidar for school. Three, free foodings and lodgings. Salary rupees 6000. Contact number duita dina ase. Apni khan contact kuri lebi, tinta post dina ase takhan to. Aru apni khan kunba jobless thakile apni khan contact kuri etu bhal hobo. Etia vacancy la ase, etu Chakhesang Mission Higher Secondary School, T Chikri, Prosro, dina ase. Applications are invited from sincere and dedicated individual for the fillings of the following vacancy ase. Serial number, post, requirement ase. Number one ase Hindi, BA Hindi. Number one, applications with resumes and necessary documents from SSLC onwards should reach the school office, Male General on or before 29 July 25 dina ase. Number two, date of interviews 1 August 25, time 10 AM onwards ase. Number three, for further information, contact number dina ase. To apni khan besi bhal para contact kuri lebi, joldi kurina. Kini etu Hindi teacher la post ase. Apni khan salary besi bhal pabo. Tension thake manu joldi contact kuri lebi.